la ruche. Nous montions vers les solitudes, quand, non loin de la plaine encore, s'offre-nous un chêne aux flancs rudes, tout le miel suint en perles d'or. À mi-coteau, dans une haie, il se dresse au soleil levant, cloche et sûr, vaste et gai, à l'abri du froid et du vent. Le sein des vives ouvrières bourdonne autour du noir logis. On dirait un bruit de prière dans les buissons de fleurs rougies. La troupe, un moment indécise, à l'appel des 1000 senteurs, hésite, et chacun à sa guise choisit la plaine ou les hauteurs. Là-bas vole aux vignes prochaines, dans ces petits enclos charmants, vers ces longs prés bordés de chênes, vers les bleuets, dans les fromments. Ou là-haut, parmi les genièvres, les sorbiers, les pins résineux, vers le cytise aimé des chèvres, vers ces grands rochers lumineux. La place exprès semble choisie. On a 2 mondes à la fois pour promener sa fantaisie. On a les hameaux ou les bois. On y peut, à pleine corbeille, aux fleurs, aux fruits les plus divers. Viens pas à tes jeunes abeilles, cueillir au son miel ou ses vers. C'est là, sur le sol des ancêtres, devant cet immense horizon, qu'à l'abri d'un rideau de hêtre, je pose en rêve une maison. Je la vois simple, mais ancienne. Les murs sont fortement bâtis, et je rêve enfin qu'elle est mienne, pour être à vous, mes chers petits, pour vous garder loin de la ville, ce foyer plein de souvenirs, ce nid, ce port, ce vieil asile, où l'on veut toujours revenir. Oh, quand notre âme est appauvrie, après l'hiver sombre et moqueur, on fait moisson de rêverie, on va renouveler son cœur. Là, vers les bruyères vermeilles, le blé noir, le trèfle ou le thym, vos pensées, comme ces abeilles, s'envoleraient chaque matin. Notre humble terre a sa richesse, ce ciel, ces sommets que voilà, ce n'est point le beau ciel de Grèce, ce n'est point Limette ou Libla. Dans ces vastes champs qu'on domine, ce n'est, là-bas, au fût du soir, ni Mégare, ni Salamine, qu'on voit du pied de ce manoir. Au bout d'une plaine jaunie, le soleil rougit par instants, non l'azur des mers d'Ionie, mais l'eau grise de nos étangs. J'aperçois du vert promontoire, dont ma ruche est le Parthénon, un long fil d'argent, c'est la Loire, modeste encore et sans renom. Mais la nature est bonne mère, nous aussi nous avons nos fleurs, le laurier, la rose éphémère, germe ici tout comme ailleurs. Vous, les abeilles vagabondes, avant de peupler ce jardin, combien avez-vous vu de monde en venant chez nous de l'Éden? Vous qui, de la sagesse antique, gardez encore les douces lois, êtes-vous filles de l'Attique, abeilles des chênes gaulois? Peut-être, en buvant les rosées d'Éleusis et de Marathon, vos aïeuls se sont posés
sur la bouche d'or de Platon. Nous n'avons pas ces nuits sereines et ces grands noms mélodieux, ces mers où chantent les sirènes et ces lèvres des demi-dieux. Pourtant, sur notre humble montagne, on peut, de fleurs et de chansons, quand les sœurs printaniers vous gagnent, cueillir aussi d'amples moissons. Ces miels de la ruche sans maître, trésor du pâtre et du chasseur, aura moins de parfum peut-être, mais plus de force et de douceur. Volez donc, chastes ouvrières, vierges qui travaillez si bien, autant nous vaudront ces bruyères qu'un laurier rose athénien. Vous, enfants, partez avec elle, et, sans oublier votre nid, maintenant qu'on pousse vos ailes, allez à travers l'infini. La terre est pleine de merveilles, la nature est belle en tous lieux. Posez-vous comme des abeilles sur toutes les œuvres de Dieu. Allez, chacun selon sa force, mais sans perdre l'ardeur jamais. Percez des fleurs la tendre écorce, voler de la plaine au sommet. Avec la libre fantaisie d'un esprit jeune et curieux, qu'à chacun pille l'ambroisie en la fleur qu'il aime le mieux. Sur les pêchers de nos collines, au bord des étangs, sur les joncs, sur la ronce autour des ruines et sur la lierre des donjons. Au moindre calice à les boire, au moindre ruisseau, s'il est pur, dans le grand fleuve de l'histoire, dans l'urne du poète obscur. Imprégnez-vous de toutes choses, bonne à distiller cire ou miel, la poussière d'une rose, des pleurs d'une aube dans le ciel. Puis, cher âme dispersée, apportez-moi, chaque printemps, la récolte de vos pensées, dans la ruche où je vous attends. Voici, pour moi, l'heure inféconde où l'âme, atteint d'un sombre ennui, ferme ses yeux aux fleurs du monde et ne regarde plus qu'en lui. Cette immense nature en fête, ces bois et ces prés embaumés, ces monts dont j'atteignis le faîte, ces déserts que j'ai tant aimés, ces splendeurs saintes que j'admire, bientôt, se voilant d'un brouillard, pour moi n'auront plus un sourire, pour moi n'auront plus un regard. Mais aux voluptés dont me sèvre mon hiver pâle et soucieux, je goûte encore par votre lèvre, je vois ces beautés par vos yeux. C'est à vos doux rêves intimes, le long de ces bois toujours verts, c'est à votre essor vers les cimes, que je veux demander mes vers. Volez donc, le ciel est en flammes, sur ces hauteurs que nous voyons, remplissez vos vaillantes âmes de parfums, d'accords, de rayons. Après ces travaux pleins de charme, revenez vite, ô cher et saint, versez tout, la joie ou les larmes, vos trésors entiers, dans mon sein. Et du gain de quelques journées, vous comblerez, à mon appel, le vide fait par les années, au creux de l'arbre paternel. Revenez, la nuit est prochaine, jeunes abeilles, mes amours, et par les fentes du vieux chêne, un miel pur coulera toujours.